santo raffaiello usando raffaiello si son collina salvaci dalla peste perché non fu buono nessuna motocina ma san michelo la sdegnavo da roma il cardinal massimo dalla spagna rovenne su saluò da una tempesta una chiesia fischivo fa sotto una montagna e a settembre so fa una grossa festa puro gli altri arcangelo gabriello so festeggia gli giorno 29 non ci scordamo mango santo michelo una fede sola verso vu ci muove spesso tanti furastieri vulici pregane con gli cor a mani a tutti ci consuli co fede sovevo a fa buonotisci no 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 Grazie a tutti.